Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Большинство. Күпселек. Большинство мандатов. Күпселек мандаттар. Большинство мандатов. Күпселек мандаттар. Большинство мандатов на муниципальных выборах в Башкирии получила «Единая Россия». Башҡортостанда Берҙәм Рәсәй муниципаль һайлауҙарҙа күпселек мандаттарҙы алды. Большинство мандатов на муниципальных выборах в Башкирии получила «Единая Россия». Башҡортостанда Берҙәм Рәсәй муниципаль һайлауҙарҙа күпселек мандаттарҙы алды. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».